Hoi nō re te iwi, koinei te rā whakahirahira o te wiki e kōrero atu ai tātou ki te Minita Whakawhanake Rohe ki a Matua Shane Jones. Matua, tēnā koe. Tēnā tātou. Ū, waimarie, kua tae ā-tinana mai nei koe, tēnā koe, pai te kite a kanohi i a koe, ā, noho mai nei ki te tēpu whiriwhiri a te karere. I ahu mai koe i hea? I te motu whānui koe e hurihuri haere ana, ka tae mai koe ki konei i hea koe? Āe, āe, karore haere ana Matua i roto o Māwhera, Te Tai Poutini, Reefton, whakawhiti atu i ngā piki maunga o reira, tae ai ki Motueka, hare ana, horakau mātou i mau i roto i te hukapapa o reira, ahakoa te tūhauwiri e mara. He aha te kaupapa, he aha te kaupapa i ērā wāhi koe? Ā, he hihe nō te marea, ā, nō ngā kaumupene o reira whai taringa mai ai he aha tā mātou ka, ka whai ai hei te wā ka whakataetaetia ai ngā pōti. E hoa me taku pūrongo, me taku rongopai mō ngā mahi maina. Tō mahi maina e hoa, e riri ai te iwi Māori ki a koe, e riri ai te hunga tiaki taiao ki a koe, engari tohe tonu koe i runga i tō whakapono he hua ka puta i te maina ki a tātou Aotearoa. Āe, āe, ka nui taku manawaroa. Kei wareware i a tātou ka hia noa atu te tokomaha o ā tātou taitamariki e maunu ana ki Poihākena noho ai. He aha tā rātou ka mahi? Ina tae ki reira, he kerikeri i te whenua o ngā Poihākena. He aha te take e kore ai tātou te whakaae atu me noho mai ki te kāinga mā Matua e whakapuare mai wētahi huarahi maina ki roto i te, i ēnā rohe o te, o tō tātou motu. Mōhio koe, mōhio koe, ko tētahi o te hunga, o te iwi rānei e tino whakahē ana i a koe me tēnei kaupapa e pā ana ki ngā maina nei ko te, ko te iwi o ngā kākāriki, me te rōpū kākāriki. I whakarewahia e rātou he kaupapa whakahirahira i te rā tonu nei ki taku mōhio e rere atu ai te neke atu i te $2 piriona ki ō tātou marae. Me ō whakaaro ki tērā kaupapa here a rātou. E hoa, ko ngā karu me ngā taringa e areare mai ana ki ō tao kōrero kei wareware a wai atu rānei ko wai te tangata nāna te 100 miriona tāra i whāngai atu ki ō tātou marae. Ā, mā ko Winitana, horakau o māua raruraru kia noho kita ai ō tātou marae. Me haukaha. Engari kei wareware tātou tērā ngā hōro, ā, e ngākaunuitia ana e te hāpori whānui, ā, hari te mea e te Pākehā, engari e te hāpori katoa, ā, nui noa atu tō rātou aue noki ki a Maoko Winitana, pea oti i ngā hōro me whakahau i te tuanui, me haukaha i ngā pou ā-raro, nā, ehara i te mea ko ngā marae anakenake e manaakitia ana e māua. Ina whakarite mai he kaupapa tohatoha putea. E kōrero ana ngā kākāriki mō te $2 piriona. I kī koe 100 miriona, kua tohaina e koe. E kōrero ana ngā kākāriki mō te $2 piriona. He hoa, me te mea nei kei te mēhue e koe te taonga o te tangata. E pai ana ā rātou kōrero, e kī ana rātou, mā ngā tāke a te hunga whai rawa tēnei pūtea hou nei ki ngā marae e pīkau. He aha koia te mate o tēnā? Ā, māku e mea atu ki a tātou, kei pōhēhē a wai atu rānei, mā te tātā i te hunga whai rawa, kātahi ka miriona tāra te hunga kāore wāna rawa. Me rapu e tātou kei hē te huarahi e putaputa tonu ai te huatau ki te tangata, e māia ana ki te whakatū i tētahi pākihi, e māia ana ki te rapu me pēhea rānei ngā huatau kei tana pākihi e tonoa ki rāwāhi. Kaua rawa atu wēnā tāngata e whakahāweatia. E tika ana mā rātou e utu mai te mea e rite ana mō rātou, engari ko tērā piriona e hia rānei piriona tāra e kōrerongia mai ana e ngā kākāriki pahupahu noa iho nei. Hāua nakenake te tangata, kua oti noa atu te toka, te whakatotoka i te pūtea mō Ringatū, mō Rātana, mō ngā marae o te motu, ahakoa ko tēhea iwi. Nō reira, e tāwharau ana koe, e whakaruruhau ana koe i te hunga whai rawa, kei te māharahara rānei koe ki te āputa e whānui haere nei i waenganui i te hunga rawakore me te hunga whai rawa o tēnei whenua? Pai tonu tēnā wero, me kaua rawa atu Mātou ngā kaitorangapū e mataku ki te tiki atu i te pūtea hei whakakaha ake i te kapa o te rangatahi e ara mai ana. Engari a māua ko Winitana, ka nui tō māua tautoko i te hunga ko oti a rātou te whakangao, ko oti a rātou te whakaranea i te pūtea i roto i wā rātou mahi whakahaere pākihi. Kaua rawa atu tātou e tukua. kia whakahāweangia, kia whakaparahakotia, kia whakakinongia ai rātou. Me i kore ko ngā kamupene nunui, ka puta ngā mahi hou. Mai i hea? E rongo ana au i tēnā kōrero, e pai tēnā whakautu. Hoi anō, he tino tohe tēnei, he tino taukumekume tēnei. E haere tonu te wā, ā, kāre he mutunga pea. Engari, ā, kāre pea he mutunga. Engari, ā, mēnā e kōrero ana tāua mō te whakahāwea, ēnei kupu i puta, kātahi anō ka puta i tō māngai, te whakahāwea, te whakatoihara. Kātahi anō koe ka whakatoihara, ka whakahāwea i te pūrongo, I tuhia e te te Taraipiunara o Waitangi e pā ana ki tā koutou whai kia whakangoikore koutou i ngā i te mana o te Tiriti i roto i ngā ture maha o tēnei whenua. Kei te kei te kī koe kei te whakamataku te Taraipiunara i te marea, kei te whakapōhēhē, kei te whaka kei te whakapōhauhau. Nā te aha? Nā te aha koe i kōrero pērā ai mō tēnei pūrongo nei? Me āta titiro e tāua. Ko wēhea ngā ture e tangohia mai ana ngā wāhanga mō te, mō ngā mātāpono o te Tiriti? Ko te mea tuatahi, ko te ture tupeka. Te mea tuarua, ā, ko te ture e pā ana ki tēnā rōpū mea tiaki mea pūngao, nē? Ko te ika. E hoa, nā wai rānei teka mā te unuhanga mai o te Tiriti o Waitangi, mai te pire, mai te ture e pā ana ki te mahi tupeka, kātahi ka kaha ake, ka ka ngoikore iho rānei te iwi Māori. Ko te Kāore. hauora, ko te hauora o te iwi Māori. Ā, engari. Mēnā, mēnā koe kei te kōrero tupeka, ko te tupeka tētahi o ngā tino kaipatu i te hauora o te Māori, mai, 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 mohoa noa nei. Āe, engari tirohia ngā whika Kua heke iho te tatau o Ngāi Māori e kai tupeka ana. Engari tokomaha rawa tonu kei te kai tupeka. Mai te wā i whakatūria ai tō mātou, tō mātou kāwanatanga. Ehara i te mea wēnā ture anakenake, kei konā wētahi kē atu mō te transport. Hoi nō tā mātou, kaua rawa atu e waiho. Ko te Tiriti. Kia whakaurua ki roto i ētahi ture, māku e titiro, horekau he ngako kei wēnā ture e ora ai te iwi Māori, e ora ai a Niu Tīreni katoa. Ka whai whakaaro rānei koe ki te, ki tēnei ōhākī, te Taraipiunara o Waitangi, he ōhākī nā Matiu Rata? Matiu Rata, nō tō rohe o Muriwhenua, ka whakaaro ake rānei koe ki a ia i a koe e tātā ana i te Taraipiunara? Ehara i te mea e whakatūpāpaku ana ahau i te, te Taraipiunara. Engari māku e mea atu ki a tātou, tana rite kei tētahi taru e ngokingoki haere ana. Me noho, me noho mārika te Taraipiunara ki te whāwhārua ki te huarahi i whakaarongia ai i te tuatahi. Kia muru ai ngā kerēme i te tuatahi, nā, mehemea e hiahia ana te Taraipiunara ki te tuku i te iwi kia tāpaea wā rātou rawa, wā, wā rātou kerēme, whakaarongia tēnei, ko te mana kei muri i ngā kōrero kei a Malcolm Winitana, ko te tatau o te tokomaha o ngā kaipōti i whakatū i a mātou hei kāwanatanga. Mehemea e āmenengia ana mātou, tō mātou rōpū, e te marea kia tū ai hei reo mō te kāwanatanga, nāwai rānei i teka mā te Taraipiunara ahau e nanati. Engari ki te whakapauaka koe i te Taraipiunara, ka whakapauaka koe i te Tiriti. Kāore, kāore. Wētahi o ngā kerēme e tika tonu, kei te whai tikanga, engari e mara, pēnei me te namu ka noho ki runga i te pae i mua i te Taraipiunara, tahi tēnā namu ka manaakitia e te Taraipiunara. Wētahi namu, tukua kia puhia e te hau. Tirohia mai wētahi o ngā kaupapa kua oti i a rātou te whakatau, nē? Ēnā kaupapa nā mātou anō i amo ki te aroaro o te marea. Horakau māua ko Winitana e whakapono ana ko tā māua he whakakoretake i te iwi Māori, ko tā māua he whakapauaka i te Tiriti o Waitangi. Heoi, ko ahau tētahi tangata, Ina wānangatia ahau, nui noa atu kōrero, nui noa atu ōku kōrero mō te Tiriti, mō Tāmati Wakenene, mō Patuone, me i kore ēnā kaumātua kua kore te Tiriti. Te Matua, mihi ana ki a koe. He pai tēnei wānanga, he pai tēnei wānanga e tauutuutu, e kīnakinaki te otinga ake, kei te whakarongo ki ō kōrero me te, me te mīharo ki te mātauranga kei roto i a koe. Ā, mā te wā titiro e mara. E hoa, mōhio ana au, mōhio ana au, tangata mātauranga koe, ka mihi atu ki a koe Matua Shane Jones, tēnā koe, Kia kua ora, tino kia ora. rangatira a Te Kara i a koe i tō taenga, taenga mai i tēnei rā, ā, ko te tūmanako ia kia pēnei anō koe a tōna wā. Āe, a Nō reira, tōna ka mihi, wā, a ka mihi tōna te wā. ngākau ki a koe.